teman-teman, ini mesin suaranya agak ngorok, diakibatkan karena bearing water pump udah oblak dan udah kering, jadinya suaranya ngerokok kayak gini. Tadi udah dicoba tanpa belt halus, nah ini suaranya ngorok kayak gini karena dites tadi oblak ya teman-teman. Nah ini bunyinya di water pump, jadi suaranya ngorok begini ya teman-teman. Ini udah, kalau teman-teman punya kasus yang sama, mesinnya agak ngorok kayak gini, indikasinya water pump ya teman-teman ya. Jadi solusinya ganti karena bearingnya nggak bisa diganti teman-teman. Sudah dicek semua tes stasioner, nggak ada yang oblak, nggak ada yang bunyi, hanya bunyinya itu di water pump. Tanpa nyala mesin aja diputar pakai tangan itu udah berisik ya teman-teman. Tadi udah dicoba. Jadi buat teman-teman silakan ganti aja langsung ke water pumpnya kalau dengar suara kayak gini, atau cara menganalisanya seperti tadi, dilepas beltnya. Oke, makasih udah nonton.